Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, wawqe panakunas, ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay intichaw p'unchaypi apamusaykichis uj video, kay video karisan kinsa willaykunas kay umalliq, kuraj umalliq nisunman kay suyu Salvadormanta nimunqa pay llank'ananpaq suyunpaq. Chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis noqa qankuna niy munaykichisman, man noqa ni mayqen partido politicopaq llank'anichu, ni ni lloq'epaq, ni pañapaq, ni chawpipaq, ni mayqenpaq. Noqa imaynatachus kay umaypi t'ukurini uyarispa kay videosta, imaynatachus noqa munani uj runata o uj jatun kuraj umalliqta suyunchispaq, chayraykus kay video apamusani qankuna qhawarinaykichispaq imaynatachus kay kuraj umalliq kay suyu Salvadorpi llank'arin suyunpaq. Chayman hinataq qankuna sumaq chijllarinkichisman suyunchispaq ima runatachus munankichis kuraj umalli kananpaq suyunchispaq. Kunan uyarina, qhawarina, chayman hinataq imatachus t'ukurisqay nimusqaykichis qankunapis uyarichis, chayman hina qhelqarimuychis imatachus qankuna t'ukunkichis. Kunan qallarina uyariyta kay jatun kuraj umalliq kay suyu Salvadormanta Nayib Bukele nisqa. La necesidad siempre estuvo. La diferencia es que ahora tenemos la capacidad y la voluntad para hacerlo. Y lo demostramos con la guerra contra las pandillas. Todavía no estamos donde queremos en muchas áreas que también son importantes. Sin embargo, hay unas decisiones que no podemos seguir aplazando, porque debemos garantizar una mejor gestión pública y tener los recursos necesarios para satisfacer todas las necesidades que nos faltan. Por eso hoy quise hacer tres anuncios. Chay nin, noqanchis llank'arqanchisña kay suwas runasta hap'inapaq sat'imunapaq chay hisk'ana wasipi nin. Chayman hina kunan astawan llank'anapaq imarayku nin, manaraq tukuy imata ruwanchischu tukuy laya millay ruwasqas kay gobiernonchispi karqa chayta tukuchinapaq kunan apamuni kinsa willaykunata nin. Ima nispachus chayta nenqa kunan uyarina sumaqta. El primero Kay uyarina sumaqta. es que tengo aquí en mis manos la propuesta para reorganizar la división político-administrativa de El Salvador. Nin imaynatachus llank'anku gobiernonchispi chay wajina kananpaq kay kinsa llank'anata apamusani kay kinsa willaykunata yachanaykichispaq nin. Tukuytaq t'ajllarin imarayku kusisqas kanku. Kunan uyarisun ima ninqachus kay videopi. Noqapis t'ajllarikuni imarayku sumaq yuyayniyuq kay jatun umalliq kay Salvador suyumanta. De 262 a 44. Alcaldías juch'uyachisun nin. 262 alcaldías karqa. Kunan tukuchenqa kay 404 alcaldías kanqa. Chayman hinaqa pay imaraykuchus chayta ruwasun kunan yachasun a uyarina. Tukuy kusirikunku, Noqapis kusirikuni ichapis suyunchispi kikin ruwasunman. Uyarisun imaraykuchus ruwasan chayta. Chayman hina qankuna t'ukunkichis. Irán en distritos, que a su vez integrarán estas nuevas 44 alcaldías. Es decir, ya no tendremos 262 alcaldes, ni 262 consejos municipales, ni todos los demás colaboradores de confianza que tienen, ni síndicos, suplentes, tesoreros, gerentes Asistentes, asistentes, asistente del asistente, etcétera, etcétera, etcétera. Chaymá kusaqa. Solo tendremos 44 alcaldes con sus respectivos consejos municipales. ¿Cómo es posible que en un país tan pequeño, de apenas 21.000 kilómetros cuadrados, tengamos 262 municipios? Todos con planillas y gastos administrativos que en la mayoría de casos superan incluso la recaudación de impuestos. Es decir, no queda un centavo para obras. A eso sumémosle que muchos alcaldes solo se dedican a robar. Ajina, Voy a ver qué beneficio personal de la gente. Y por otro lado, algunos alcaldes honrados que quieren trabajar y que quieren hacer mejores obras, porque los hay, no la mayoría, pero los hay, no reciben tanto dinero como otros municipios, con más negocios, con más servicios y por lo tanto tienen una menor cantidad de impuestos o de presupuesto. Pero quiero dejar claro algunos puntos. Con la reducción de alcaldías y municipios no van a desaparecer las identidades de los municipios. Esas van a continuar convertidas en distritos. Chay uyarisankichis pay sumaqta nimun imaraykuchus chayta ruwasun. Suyunchispi mana hinatachu noqanchisman willawanchis llank'asqankuta, imatachus ruwanku, maymantachus qullqi urqhumunku, maskha alcaldeschus tiyan, maskha municipioschus tiyan, mana yachanchischu chaytaqa. Imarayku, makay hina umalliq kay kuraq umalliq hina suyunchispi chay kuraq umalliq tiyapuwanchis chaykunaqa mana hinatachu noqanchisman willamuwanchis llank'asqankuta. Chayman hina qankuna yachankichis imapaq kayta huch'unyachin kay alcaldiasta. Tantananpaq qullqita. Imarayku mana qullqi kaqtinri maymanta urqhunqa. Wakinkuna wakin gobiernos ma qullqi kaqtinqa wak suyuman rinku. Wak suyuman rispaqa nin mant'ariway qullqita. Chay suyutaq nin imata quwanki qanri noqa mant'aykiman. Mana kanchu llank'aq, mana kanchu llaqtaypi qullqi, nitaq runas llank'ay atinchu mana qullqi kaqtin, wakcha wawas hina kawsakusayku. Chay umalliq wak suyumanta nin, ya noqa mant'asqayki qullqita. Qan qunawayki tiyan hallp'ata. Noqa munani oropi llank'ayta qan qhuya llaqta qunawayki tiyan. Chantapis ñankunas ruway munani kay uksuyupi imarayku mercadería apamuy munani suyuman chaypaq. Tukuy ima mañanku. Suyunchispitaq nin, ay, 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 qullqi apamunki chayqa qusqayku. Runastaq ma yachankuchu imatachus ruwasqanku. Ma chay qullqi mañakusqanta kutichiy atinchu chayri, chay suyu qhipakun hallp'anchiswan mineriawan tukuyman. Chayman hinataq mineriasqa qurinchista apakapun llaqtanman, chayman hinataq hallp'anchista unquchin, chayman hinataq paykunalla qhipakunku tukuy imawan. Noqanchis wakcha wawas kikillanpuni kanchis, imarayku chay umalliq llaqtanchispiqa paykuna qullqi hap'iytawan sat'ikampunku, cuentas ninkuman bancopi, chanta paykuna wasisniyuq tukuy imayuq. Noqanchistaq manapuni ni imayuq kanchischu. Kunan uyariychis chayrayus kay alcalde chayta kay, ni munani kay kuraq umalliq kay Nayib Bukele chayraykus ruwasun kayta, pantarpusarqaniña, chayraykus ruwasun chayta. Kunan uyarina chay tukuy kusisqas karisanku, t'aqllarikushanku, noqapis kusisqa kani. Desaparecerán las oficinas que todo el mundo conoce, que actualmente hay en cada municipio. Seguirán ahí, no tendrán que ir más lejos a hacer un trámite. Lo harán en el mismo lugar donde siempre lo han hecho. Las tasas municipales continuarán siendo las mismas en cada distrito, sin incrementos, por decreto. Oh, sumaq yuyayniyuq, ¿eh? Chayma, chayma kusaqa. Este decreto legislativo que estamos proponiendo tampoco despide a los empleados municipales. Los que se van son los puestos de confianza. El nombre de los municipios no cambiará ya que continuarán siendo distritos y podrán seguir celebrando sus mismas fiestas y tradiciones de siempre. Ahora bien, esta decisión sí nos va a permitir varias cosas. Reducir la carga presupuestaria que implica mantener 262 alcaldes con sus concejales, suplentes, síndicos, secretarios, asesores, tesoreros, directores, gerentes jurídicos, jefes de prensa, financieros, etc. Hacer una distribución más equitativa de los impuestos y que los municipios pobres puedan recibir más al pasar a formar parte de otro conglomerado de municipios con mejores ingresos. Realizar grandes obras que puedan beneficiar a varios municipios desde las alcaldías, que ahora no pueden hacerse por burocracia o por leguleyadas. Mayor uso de los fondos públicos en obras y no en planillas. Chay uyarinkichis nin, chay qolqeta antasun chay chaywanqa astawan ruwasun llank'aykunasta nin. Ichapis hospitalesta, ichapis yachay wasista, ichapis astawan llank'aykunasta ruwanqanku runa llank'anankupaq. Imarayku ñawpata ma atiqchu karqanku, imarayku chay iskay pachaj 62 iskayniyuq alcaldías karqa. Chay chaytaqa qolqe qunanpaq chay alcaldíasmanqa tukuy suyu Salvador tukuy runasmanta impuestosninwan quq kanku. Maskhatapis quq kanku man mani imapis kaqchu ni llank'aypis ni yachay wasispis ni hospitalespis ni mas ruwarqankuchu. Paykunalla apakapurqanku. Chayraykus kayta nin huch'uyyachisun. Huch'uyyachiytawan yachasun pimanchus quyta. Wakin alcaldesqa ari llank'ay munanku nin. Wakin alcaldes suwaylla munanku nin. Chayta qhawananchis tiyan nin. Noqanchispi suyunchispi kikin ruwasunman. Suyunchispi hina huch'uyyachisunman. Impuestosninchis astawan llank'anman huch'uy alcaldías kaqtin. Ma uchkita kaqtin, mana huch'uy, hina uchikita alcaldes kaqtin. Askha kaqtin mana, askha suwas, askha suwas chaypi noqanchis wawanchis hina qarasanchis qolqenchis sapa p'unchay. Mana chayta munanchischu, Kunan qankuna chayraykus t'ukurinaykichis tiyan. Imaynachus suyunchispi, pichus sumaq alcalde, wakin alcaldes unayña yaykunku sapa kuti chayllapuni chayllapuni. Qankuna qhawarinkichischu imata ruwasqanta, paykuna uchkitas uchka ruwaykunas ruwaytawan ari chayta ruwani nispa paykunata kinsa edificioyuq, paykunapaq raymis ruwarinkichis, mikhunas ruwarinkichis. Qankunataq waqcha wawa hina kawsankichis. Chaytachu munankichis mana, Qankuna kinsa wasiyuq kanaykichista, qankuna iskay wasiyuq kanaykichista, qankuna sumaq llank'ayuq kanaykichista, qankuna qolqaykichis qonkichis chay suwasman. Manaña chay kananchu tiyan, tukukunan tiyan. Tukukunanpaqta kay hina hatun umalliqta uyarina tiyan waq suyusmanta imaynatachus paykuna llank'asanku. Chayman hina qhawarispa noqanchis chijllasuman alcaldesta, tukuy imas chijllasuman. Kunan uyarina. Todos saben que El Salvador es un país pequeño y que la forma actual es inviable. La forma que ha sido administrado localmente es totalmente inviable. Es algo que debió haberse cambiado hace mucho tiempo y no se hizo. ¿Por qué? Porque no harían nada jamás que golpeara a sus financistas o para el reparto de plazas. Pero ahora sí, ahora se hacen las cosas con valentía y con liderazgo. Chay kusapacha chantapis maskachus alcaldías chijllasun nin, paykuna nin, tawa pachaj chunkayuqta chijllasun alcaldías nin. Chay alcaldíaspi yachanan tiyan maskha alcaldechus llank'anqa, maskha secretariuchus kanqa, maskha tukuy alcaldíasman yachananchis tiyan maskhachus llank'anqa. Noqanchis llaqtanchismi ma yachanchischu maskhachus llank'anku chayta. Imapaj qhawananchis tiyan llank'ashankuchus manachus chayta. Noqanchis sapa p'unchay qolqe ruwanchis paykunapaj, paykuna sumaj llank'anankupaj. Paykuna asintullata chay tiyanallata q'oñichinku. Chay q'oñichispataj paykuna suwanku, chaylla ruwanku. Qankuna rinkichis trámites ruwamunkichis, nin ari ari paganawayki tiyan apura ruway muna ruwanayta munaspaqa nin. Qankunataj watejman pagashankichis chaypi qolqeta. Paykunata ni yachankuchu un chayraykus trámites may llojsinchu. Paykunaqa tukuy trámite 15 diaspi, kinsa p'unchaykunaspi, a ver, 15 p'unchaykunaspi tukuchinan tiyan uj tramitetaqa. Paykunaqa kinsa wata, iskay wata, tawa wata uj gobierno cambiakun niraj tukukun ni tukukunchu tramite, watejmanta waj yaykun, watejman qallarinkichis. Chaykunaqa tukukunan tiyan. Chayraykus kunan kay kuraj umalliq kay Salvadormanta kay Nayib Bukele chayta ruwashan. Chay tukukunanpaj kunan uyarina. Hay otra ventaja, y es que ahora van a poder elegir mejores alcaldes y también fiscalizarlos. Más fácil elegir 44 que 262. Es más fácil fiscalizar 44 que 262. Por eso, deberán trabajar más, más arduo y con más honestidad que antes, sin distinción. Y la gente podrá escoger a los mejores. Todos los municipios tendrán oportunidades equitativas para crecer. Nin, ñawpajtaqa kay 262 alcaldías ma qhaway atiqchu kanchis nin. Imaynatachus llank'aqkunanqa 44taqa chaytaqa qhawasun nin. Imaynatachus llank'anqanku chantapis astawan llank'ananku tiyan. Astawan llank'ananku tiyan. Noqanchispis kikin ruwasunman astawan qhawarispa alcaldías maskha alcaldíaschus tiyan chaytaqa qhichuna tiyan. Chantapis nin astawan kunanqa sumaq chijllankichisman alcaldesta nin. Ñawpataqa ma atiqchu kankichis imarayku askha kaqkunan 44 kunan alcaldes chaytaqa qankuna chijllay atinkichis sumaqta. Pichus sumaq runa, pichus sumaq llank'an chayta chijllanaykichis tiyan. Mana pichus jamun, ari noqa sumaq llank'asa paytaq qolqella suwan. Chayraykus qhawana tiyan sumaqta pichus sumaq runa, eh? El segundo anuncio que les traigo es, ustedes tendrán que votarlo, por supuesto, esta es una propuesta, espero que pase, para reducir este órgano a 60 diputados. Chay huch'uyachina tiyan diputadostapis nin. Maskha diputadoschus tiyan ari, noqanchis suyunchispayqa tiyan 130 30 ari. A ver. Ari, Reducir 130 diputados tiyan suyunchispi chay chhika. Chay chhikata sapa p'unchay paykunamanpis qonku qolqeta, sapa killa nisunman. Paykuna hap'inku 20,000, 30,000 hap'irinku. Nima ruwasqankumanta chaytapis huch'uyachisunman. Kay imaynatachus kay Salvador suyupi huch'uyachanqanku. Uyarina maskha diputadoschus karqanku. Esta asamblea, 60 diputados como era antes de que se firmaran los falsos acuerdos de paz. ¿Se fijaron cómo no se levantaron los de la esquina? Esta asamblea tenía 60 diputados. No es un número antojadizo que nos hemos inventado o que se nos ocurrió en el gobierno. Esta asamblea tenía 60 diputados. Pero Arena y el FMLN en esa farsa que hicieron llamada Acuerdos de Paz, financiada además por todos los organismos internacionales, como el gran logro del país, cuando Todos los salvadoreños saben que solo nos costó sangre y subdesarrollo. Pero Arena y el FMLN en esa farsa que firmaron, en su momento añadieron 24 diputados más a la Asamblea Legislativa para asegurar en los curules de sus amigos sin perder los otros curules. Mantener todos los salarios y sus privilegios y dejando entrar a la mesa al FMLN, que fue lo único que se cumplió de los acuerdos de paz, darles a ellos su tajada del pastel. Qankuna uyarishankichis imaraykuchus kay kuraj umalliq Nayib Bukele tukuchiy munan kay 84 diputados tiyan. Paytaj munan kananta 60 diputados. Imarayku chay 84 diputados kajtinqa askha qolqe sapa killa lluqsin paganapaq paykunapa llank'asqankumanta. Ni siquiera llank'ankupis chayman hina paganchis nin. Machay kananpaqqa unay imaynachus karqa 60 diputados chayman hina tukukunan tiyan, kikin kanan tiyan. Entonces noqanchis suyunchispipis qhawarinanchis tiyan maskha qolqechus sapa killa paganchis chay diputadosman imatachus ruwanku manachus llank'anku chayta qhawarinanchis tiyan chayman hina noqanchis es huch'uyachisunman chay diputadosta. Diputados kay suyunchispi kasan 130 diputados. Noqanchispis qhawarisunman maskha diputadosmanchus tukuchisunman chayman hina qhawarisunman maskha qolqetachus tantasunman sapa killa waj ruwaykunas ruwanapaq. Imarayku qolqe chay diputados llaman alcaldesman congresistas senadores chaykunas llaman ripunku qolqenchis mana ni mamanpis rinchu ni llank'aymanpis ni ima paykunalla paganapaq sapa killa. Chayraykus kay Nayib Bukele kay umalliq kay Salvadormanta huch'uyman tukuchisan diputadosninta uchkitaman nisunman. Bueno, uyarin. Fue declarado inconstitucional por una pasada sala de lo constitucional. ¿Y qué hicieron los diputados? No les importó. Cambiaron la ley y quitaron la plancha nacional y lo que hicieron fue incrementar los diputados por departamento para mantener siempre los 84 diputados que se habían repartido. Ahora venimos a corregir esta plana. Ambas propuestas, y espero que así sea, deberían estar aprobadas y en marcha antes de las elecciones generales del 2024. Nin, kay kuraj umalliq Nayib Bukele. Kaytaqa ruwananchis tiyan niraj chijllay kasaqtin. Imarayku, mana ruwanqanku chay imatachus nimusan kay kuraj umalliqtaqa, manapuni ni imapis kanqachu qolqeqa sapa killa riponqa chay diputados, alcaldes, suwas chaykunallapaq. Nitaq llank'ankuchu. Noqanchis suyunchispi sapa wata chijllakun uj umallita. Chayman hinataq yachananchis tiyan mañayta chay umallita huch'uyachinanta alcaldiasta, huch'uyachinanta diputadosta, senadoresta, tukuy ima huch'uyachinan tiyan qolqe tantakunanpaq llank'anankupaq chaywan waj imachus suyunchispi kanan tiyan hospitales, wasis, tukuy imachus munanku runa pichus kawsakunku waqchajina chaykunapaq ruwananchis tiyan sumaq llank'aykunasta. Chaykunataqa paykuna qhawarinanku tiyan. Mani ima ruwasun chayri suyunchispiqa mani imapis kanqachu. Paykunalla qhapaqyanqanku. Paykunalla nin yawar ayllu kanchis nispa chay sumaq p'achasniyuq hamuriyta churasqa hamurinku qankunataq opajina chaypi rinkichis qhipankuta. Uj t'antarayku, uj kilo arrozrayku, uj kilo azucarrayku qankunaqa suyuykichis ranqhankichis. Chaytaqa manaña noqanchis munanchismanchu kananta, waj jinataña t'ukurina. Kay umalli qhawarisanchis chay yuyay jap'ikuna tiyan noqanchispis sumaq kawsay tarinapaj, imaynatachus paykuna ñawpaqman risanku, imaynatachus llank'arin kay sumaq umalli kikin llank'arinankupaq suyunchispi. Kunan uyarina. Chay tukuypis t'aqllarisan chay nin, chay k'uchuman ma jatarikunkuchu, imarayku chay suwas kanku chayraykus ma jatarikunkuchu, imarayku mana munankuchu imaynatachus llank'asan kay kuraj umalli Nayib Bukele chayraykus ma jatarikunkuchu ay. Y por último, y por último, quiero anunciar algo que es aún más importante que las dos cosas que dije anteriormente. El Salvador tiene varios problemas de origen. ¿A qué le llamamos problemas de origen? Suyunchis saphimanta pacha tiyan ch'ampan. Imaynatachus kay Sudamérica suyuspi, tukuy laya suyuspi saphinmanta ch'ampayuq kunankama. Chayta k'utuna tiyan nin, tukuchina tiyan nin. Uyarina. Y además no solo afectan un ámbito de la vida, sino que afectan todos los ámbitos de la vida de los ciudadanos. Tienen consecuencias directas e indirectas de diferentes tipos, como muchos problemas importantes. Pero además tienen una condición sine qua non. Son indispensables para que todo lo demás pueda suceder, para que todo lo demás se pueda hacer y podamos garantizar el bienestar de la población. Uno de esos problemas, ya lo hablamos hace un rato, era la inseguridad. Podemos tener hospitales, escuelas, o mejores hoteles, eventos de surf y lo que sea, pero ¿de qué sirve si en cualquier parte nos pueden matar? No sirve de nada. Resolver el problema de la seguridad es resolver un problema de origen. Por eso vinimos, enfrentamos esa realidad, declaramos la guerra contra las pandillas y hemos logrado lo impensable, vivir en un país seguro. Pero tenemos otro problema de origen, endémico. Nin, llank'arqanchis tukuynin. Ichapis pay tantakorqa policías militares, tukuy pichus yanapay munarqa kay kuraj umalliqta kay suyu Salvadorpi. Llank'arqanku pichus runa wañuchiq chayta hisk'arqanku, pichus narcotraficantes hisk'anku, pichus suwaq callespi hisk'anku chayta hisk'ay wasipi. Pay ruwarqa uj hatun hisk'ay wasita maypichus chaypi hisk'an tukuyta. Chantapis ma chaypi tukukunchu kay ch'ampaqa nin. Waj ch'ampa tiyallantaq saphimanta nin, uyarinkichik qankuna, saphimanta kunankama. May chhika watachus gobierno karqa niraj yaykusaqtin kay kuraj umalli, chay ch'ampa kallarqapuni. Imaynatachus kay ch'ampa nimunqa chayqa suyunchispis kikin kallantaq. Imatachus ruwanqa kay kuraj umalli suyunpaq noqanchispis qhawarisunman, imatachus ruwasunman. Mana chayta ruwasun chayri ni hayk'aq uyariwaychis. Sumaq kawsayta risunchu. Imarayku noqanchis kamalla suwakunchis, noqanchis kamalla tukuy ima ruwanchis. Waj runaqta qhapayachisanchis paykuna opata hina qhawawanchis. Kunan uyarina imatachus ruwanqa chaykunapaq. Wakinkuna suwas yuraq kunka niq kanchis, ¿sí? Chaykunapaq kunan chay ch'ampata tukuchinanpaq nimunqa. Que siempre ha existido y que al igual que las pandillas también tiene tentáculos en todos los niveles del Estado. La corrupción. Chay uyarishankichis, ¿sí? Imawanchis kunan waykhanakunqa. Chay suwas gobiernos chay pichus llank'anku chaykunawan. La corrupción afecta todas las áreas de la vida. Un país no puede funcionar si hay corrupción. No nos deja invertir en soluciones y proyectos para la gente, y mucho menos en grandes obras que nos permitan crecer más rápido y frenar el letargo, el subdesarrollo en el que nos mantuvieron. Pero la corrupción también es un problema, no solo por lo que los funcionarios roban, sino porque se necesita tiempo para hacerlo. En este país, los corruptos pasan pensando todo el tiempo en cómo hacer para sacar más dinero de las arcas del Estado. Y no gobiernan. Están gobernando, pero no gobiernan. Y si no, regresen al pasado y vean lo que se hizo en los últimos 5, 10, 15, 20, 30, 40 años. Nin, kay suwasqa nin, yaykunku gobiernoman, llank'asayku nitaj llank'ankuchu nin. Paykunaqa t'ukunku ima imaynata kunan qolqeta kayman astawan suwaymani, chayllapi llank'anku nin. Qhawariychis nin, unay imaynachus kay gobiernos karqa kikillanpuni. Hinallatapunichu llank'asun, hinallatapunichu qhawasun imaynatachus suwasanku qolqenchista. Mana, eh? Chayraykus pay nin, kunan imatachus nenqa, imaynatachus chay suwa runasta hisk'anqachus imatachus ruwanqa chayta uyarina. Este, en la mayoría de los casos, tiene una tajada más grande incluso que el funcionario. Paga 1 millón para robar 10 millones. Así que mi tercer y último anuncio, el más importante de los tres que daré esta noche, es que hoy declaramos la guerra contra la corrupción. Chaynin kunan ch'isimanta pacha wayk'anakusun chay suwa runaswan. Tukuchinanpaq chay ch'ampasta imaynatachus chay empresarios gobiernoswan llank'anku qolqe orqhunapaq chay maypichus tantanku gobierno qolqe chaymanta orqhurinku paykuna wasis ruwachikunankupaq tukuy imas ruwanankupaq. Noqanchis kamallataq maqanakunchis chikllasunchis chay suwa runasta sapa tawa wata. Waj runata chikllana tiyan kunan gobiernoman yaykunanpaq, kunan uyarina. Así como hemos combatido frontalmente a las pandillas, con toda la fuerza del Estado y con todas las herramientas legales que podemos, sin titubear en ningún momento, así también iniciaremos una guerra frontal contra la corrupción. Así como desplegamos fuerzas de seguridad del Estado y acorralamos a los pandilleros hasta llevarlos a la cárcel, así también actuaremos con los delincuentes de cuello blanco, vengan de donde vengan. Sumaq, sumaq yachayniyuq, sumaq yuyayniyuq, sumaqtataq yachan llank'ayta kay runa Nayib Bukele nisqa. Porque nadie tiene derecho a ser corrupto. Que nadie piense que está blindado. Pero no solo usaremos todas nuestras herramientas legales para llevar a cabo esta guerra, sino que así como construimos una cárcel para los terroristas, también construiremos una cárcel para los corruptos. Imaynatachus hisk'ana wasita ruwarqanchis chay wañuchidorespaq narcotraficantes kikin ruwasun hisk'ana wasita kay runas yuraq kunkayuq suwa runasta nin, suwa runaspaq nin. Incautaremos todo lo que tengan y haremos que devuelvan lo Qhichusun robado. Tukuy imata suwasqankuta, eh? Chayta nin, qhichusun. Cosa pacha chay. Noqanchis chayta mañananchis tiyan gobiernonchispi. Kutichinanku tiyan mashkha watatañachus suwanku. Ima p'unchaymantachus llank'aq yaykurqanku gobiernoman. Chaymanta pacha mañananchis tiyan. Kutichinankuta mashkhatachus suwarqanku chaykunata. Manaña opaschu kanchis, yuyayniyuqña kanchis. Creo que algunos se han dado cuenta que no nos acompaña esta noche el señor fiscal general de la República. Es porque en este momento el fiscal general se encuentra allanando y extinguiendo el dominio de todas las propiedades de Alfredo Cristiani. Chay uyarishankichis. Chay fiscal rin kay Alfredo Cristiano nin. Qhechumun imatachus suwasqanta gobiernopaj. Jina kanan tiyan, tukuy suwa runasta qhechunanku tiyan suwasqankuta. Jisk'ananku tiyan juchasninkuta qhespichikunankupaj. Tukuy juchasninkuta. En este momento, la Fiscalía General de la República está ingresando a su mansión en Santa Elena, a su casa en el lago de Coatepeque, a la droguería Santa Lucía, e incautando todos esos bienes que pasarán a posesión del pueblo salvadoreño. Suyunchispipis jina runas tiyan, qankuna rejsinkichis, qankuna yachankichis. Gobiernoman yaykuspaqa tukuy imayoj rikhurinku. Chayraykus qhechunanku tiyan, mashkha chaymanta pachachus llank'ararqanku chayman qhawarinanku tiyan. Sapa killa mashkhatachus jap'erqa pago jina, chayta yupaytawan watapi chaywan jina qhawanachis tiyan. Pero este no será el único, por supuesto. Reinventarnos significa hacer lo que nadie antes tuvo el valor Mana de hacer. payllatachu nin, mana Obligar. payllatachu jap'isun, tukuyta jap'isun nin. Imarayku qhawananchis tiyan imatachus ruwasqanchista, manachus cosa wajina ruwanapaj nin. De nuestra historia reciente a que devuelva lo robado. Oh, chayma llank'anaqa kasqa. La corrupción en todos los niveles, empezando por uno de los políticos que más daño le hizo a nuestro país. Qallarisun nin, waykhanakunata tukuy chay runas pichus suwas kanku, tukuywan nin. Chanta nin uj jatun suwa runa karqa kay wajcha wawata jina kawsacherqa kay suyunchis, chaywan qallarisun nin. Se creía uno de los dueños de la finca y que por eso despreciaba al pueblo salvadoreño. Curioso que no vi al FMLN aplaudir. ¡Traidores! Wasancharpawanchis nin. Traidores. El pueblo les pasará su factura. El Salvador no volverá a ser la finca de nadie. Y los que creyeron que lo era, nos van a pagar caro. Nin, kay suyu Salvador manaña kanqachu suwa runaspa wasin. Paykuna sapa kuti chayta nispa suwaj kanku nin. Kikin suyunchispi kanman, kikin mañanchisman. Tukuy yachay mask'ananchis tiyan, tukuy tantakunanchis tiyan wawqi hinas, manaña noqanchis kamallachu maqanakunanchis tiyan, noqanchis kamalla maqanakusun chayri ni hayk'aq nimatapis ruwasunchu. Uyariychis. No importa si robó hace 1, 5, 10, 30 años. Les recuerdo que gracias a las reformas hechas en esta Asamblea Legislativa, los delitos de corrupción ya no prescriben. Mana qhawasunchu mashkha watatachus suwan nin. Ichapis chunka wata, kinsa wata, mashkha watapis kachun. Hap'inanchis tiyan nin hasta pay huchasnin junt'anankama nin. Ma junt'anqa chayqa tukuy imatachá qhichunqa hasta hap'inankukama qhipankuta rinanku tiyan. Kikin ruwasunman llaqtanchispi tukuy suyuspis kikin ruwanman cosachá kanman chayqa imarayku. Suwaslla kay pachapi qhapaqniyuq atiyniyuq kasanku. Noqanchistaq chay chika llank'anchis sapa p'unchay mana imayuq kanchis. Chaytachu munankichis mana Qhawarina. Así que vamos a ir tras cada corrupto en este país. Lo vamos a obligar a pagar el daño que le han causado al pueblo salvadoreño. De la misma manera que estamos erradicando a las pandillas. De esa misma manera no vamos a titubear para erradicar la corrupción. Con Dios y el pueblo de nuestro lado, vamos a lograrlo. El Salvador ya es otro país. Este es solo el inicio. Ya no somos los mismos. Que Dios los bendiga a todos. Muchas gracias. Nin, imaynatachus rerqanchis qhepan chay suwa runas, chay narcotraficantes, hap'inchis kikin risun kay suwa runas maypichus gobiernospi suwanku, qhepanku hasta hap'inanchiskama. Kay suyu Salvador wajinaña, sumaq kawsayyuqña nin. Kunan kay wiraqocha saminchaywan ñawpaqman rina tiyan. Kikinta noqanchispis ruwasunman qankunamanta yuyayta mask'anapaq, manaña chay ñawpa runata ñawpa umalliq yaykurqanku suyunchispi chayta manaña mask'anachu, waj runas mask'ana tiyan pichus llank'ay munan, kallpayuq imaynatachus kay Nayib Bukele llank'arin llaqtanpaq suyunpaq ni ima kikin mask'asunman. Qankuna imachus rikch'arisunkichis kay video chayman hina qhelqarimuychis, chayman hinataq noqa qhelqamusaykichis. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi qankuna ima videotachus qhawarimunankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq kay canalpi videos apamuni qankuna umaykichis kicharinaykichispaq, manaña opa hina kawsanaykichispaq, qankuna hatarikunaykichis tiyan, thururunas mantukunaykichis tiyan, waykhanakunapaq kay suwa runaswan, kay kamalla kachun allin pachi.